Гьеб къурбан хъулев чиясе суннатаблъун букӀи жиндасанго къурбан хъулеб бугунани, жив вукӀине жинца жиндир бетӀералъул рас, гьединанго черхалда бугеб, гьумералда бугеб рас тӀаса инабуларевлъун, гьединанго малъалги жинца къунцӀуларевлъун къурбан хъвезегӀан. Гьеб ккола Муслимица бицараб хӀадисалъе гӀоло бугеб: «من كان عنده ذبح», щив чи вугониги жинда аскӀоб къурбаналъе хъвезе жо жинца ккун, «يريد أن يذبحه», жиндиеги бокьун жинца гьеб хъвезе, «فرأى هلال ذي الحجة», жинда ЗилхӀиджаталъул муцӀ бихьараб заманаялъ, «فلا يمس من شعره», жинца жиндир расуда хъатӀиларила нус, «ولا من أظفاره», гьединанго малъаздаги, «حتى يضحي», жинца къурбан хъвезегӀан. Гьелъул хӀикмат щибилан абунани, гьединан рас тӀаса инабунгутӀи, малъал къунцӀунгутӀи ва живги балагьун чӀей 10 къуялъ малъал къунцӀичӀого, рас тӀаса инабичӀого, гьелъул хӀикмат кколеб бу, жив вукӀине жиндир лугби камилавлъун, жинца къурбан хъулев заманаялъ ва гьел кинабниги жиндир къаркъала камилаб жиб букӀине, Аллагьас къиямасеб къуялъ жужахӀалъул гӀазабалдасан цинги жиб тархъулевлъун. Нагагьлъун жинца гьеб гьабунани, ал-Имаму ШафигӀиясул мазгьабалда гьеб рикӀкӀунеб бу карагьату танзигьлъун, ай хӀалаллъиялде гӀагараб карагьлъилъун, имам АхӀмадида аскӀоб хӀарамабилангицин рикӀкӀунебги буго. Гьелъ суннатаб бу нилъер мазгьабалда тӀаса инабичӀого тезе. Гьединанго нилъеда лъазе ккола суннатаб букӀи къурбан хъулев чиясе къурбан жинцаго хъвезе. Ай, жинда гьеб хъвезе лъалеб бугунани, къурбан хъвезегӀан цебе, ай, гъоб гӀиялъе жо хъвезегӀан цебе, яги гӀака хъвезегӀан цебе, жинца гьелда тӀаде такбир бачиги буго, ал-Имамул Бухарияс бицараб хӀадисалъе гӀоло, гӀан Анасидасан бицулеб бу, أن النبي صلى الله عليه وسلم ضحى بكبشين, жинца кӀиго ккуй хъунила. أملحين, ай хъахӀаб, ووضع رجله على صفاحهما, ай жинца жиндир хӀетӀеги лъуна, ай гьелъул хьибилалда, وكبر, жинца гьелда тӀаде такбирги бачанила аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, жинца бисмиллагь бахъун хадуб. بسم الله، الله أكبر абун, الله أكبر، الله أكبر абун. Гьеб такбир бачулеб къагӀида кинабин абунани, гӀемерисеб гӀаммаб халкъалда ккола гьеб такбир бачичӀони къурбан малъуларебин, ай хъураб жо малъуларебин. Гьеб бачи ккола суннатаб жо. Ва гьеб бачулел къагӀидаби руго, батӀа-батӀияб куцалъ фикъиял тӀухьдузда рехсухъе, нилъер Дагъистаналда гӀалимзабаз цебегоялдаса нахъе бачун бачӀараб къагӀида ккола гьадинаб, нилъеца нужее гьеб цӀалулеб бугеб, гӀадамазе гьеб проблемалъун ккечӀого букӀине. Дуваса цуяв ахӀула такбир бачизе, гъуваса цуяв ахӀула такбир бачизе, как будто цо чиясда тӀаде талкъин гьабулев киниг. Гьеб такбир бачулев къагӀида гьаб буго: الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. КӀиго нухалъ гьадин абила. Хадуб лъабабилеб нухалъ абулаго абила: الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. Гьебила. Гьеб такбир бачулеб къагӀида, цо кӀудияб проблемаби гьаризе ккараб жо гьеб гьечӀо. Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколелдасан. Гьеб буго нилъеда гьанисан лъазе кколеб. Цоги гьаниб ишара гьабизе букьаралдасан ккола: لا إله إلا الله والله أكبر. Ла илагьа абулеб бакӀалда ла цӀазе ккола. ГӀемерисел машгитахъ чи хвараб махалъ, хварав чиясда хадуб зикру бачулел абун рукӀула жамагӀатал, жодоца гӀедегӀун зикру бачун, ла илагьа иллаллагь, ла илагьа иллаллагь. Гьедин бачараб зикру малъуларо. Букьун гьеб зикру бачанани, чи куфруялдеги улаще, гьеб махалъ магӀна хула. Ла илагьа абидал магӀна бачӀула, аллагьзаби гьечӀо, иллаллагьу, цохӀо вати ТӀадегӀанав, жинцаб дуниял гӀалам бижарав Халикъ БетӀергьан гурунин абураб магӀна, ла цӀарамах. Ла илагьа иллаллагь абун цӀачӀемаха магӀна бачӀула, аллагьзаби руго, гьаб дуниял гӀалам бижарав Аллагь гьечӀо абураб магӀна. Гьелъ гьари буго жамагӀатазде ва жамагӀатазда церехун ругезде, нуеца зикру бачулаго гьелъул хал гьабе. Къул я айюгьал кафирун, ла агӀбуду ма тагӀбудун, ла абун цӀачӀунани бачӀула дица лагълъи гьабизего гьабулебго нуеца лагълъи гьабулел хъанчазейин абун. Ла цӀанани бачӀула, ла агӀбуду, дица лагълъи гьабуларо, нуеца лагълъи гьабулел хъанчазейин абун. Гьелъ гъодинал жалазулъ хал гьабизе ккола, гӀавамазда, гӀаммаб халкъалда лъалеб гьечӀунани, цеве вугев имамас гъозие бичӀчӀиги кьезе ккола, гӀадаталда нахърилълъун цо жо гьабулел тулел абун рукӀичӀого, я хварасеги гуреб, я чӀагоясеги гуреб. Гьелде кантӀизаризе ккола цере ругел чагӀаз, гьелъе къварагӀула амир, цевехъан, росдал вукӀа, районалъул вукӀа, общий Дагъистаналъул вукӀа, гьеди-гьединаб жоялде халкъ кантӀизабиз. Гьеб буго нижер гьари гьединал бакӀазулъ мухӀканлъи гьабизе кке. Гьединанго нилъеда лъазе ккола. Гъов къурбан хъулев чи ватанани, жинда къурбан хъвезе лъаларев, лъананиги мухӀканлъи гьечӀев хъвеялъулъ. Гъос бегьула жиндирго бакӀалда цоги чи чӀезавизе, цоги чи чӀезавизе. Муслимица бицараб хӀадисалъе гӀоло, ай цогидав вакил гьавизе гъоб хъвезе. Муслимица бицулеб хӀадис ккола, анна Набия саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас хъунила 63 жо къурбаналъе. Хадубехун жинца кьунила ГӀали асхӀабасухъе, радияллагьу гӀанхуясухъе, хутӀараб гьесги хъунин абун. Гьединанго нилъеда лъазе ккола, хъвезе лъикӀав вугевлъи бихьинчи балугъав, бихьинчи. Амма суал бачӀула, нагагьлъун чӀужугӀадамалъ хъунани бегьулищ, бегьуларищ? ЧӀужугӀадамалъ жо хъвезе бегьула, чӀужугӀадамалъ балугъай, гӀакълу-лъай бугей, цинги мумайизай, гьединай батӀа бахъи лъалей гӀадамалъ жо хъвезе бегьула, амма лъикӀаб буго бихьиназ. Нагагьлъун рус рукъов гьечӀунани, хъулеб хӀайванги бугунани, хъулеб куц алдаги лъалеб бугунани, алда тӀалъуларо, хъулеб гъобги тун, мадугьал валагьизе екеранхъдизе, цинги гъоб хъвезе. Гъолъ цинги кквезеги ккун, бухьизеги бухьун, гъаш гьамусун къутӀила габур, шаргӀалъ бихьизабураб куцалъ, нилъеца нужее гьеб бицизе бугеб, бегьула гьеб, амма лъикӀаб буго бихьиназ хъвеше, бихьинал рукӀиналъе гӀоло гьединаб хӀалтӀуе Аллагьас агьлулъун гьарурал. Амма жинца цугидав танани, жиндирго бакӀалда гъоб хъвезейин абун, жиндасан хъулесе хирияб буго, суннатаб буго жив гӀахьаллъизе гъоб хъулеб заманаялъ жив аскӀов вукӀине. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абураб киниги, жиндир яс ФатӀиматидехун радияллагьу гӀангьаялдехун: «Къуми иля удхӀиятики», мун дудасан хъулеб къурбаналде яхъа, «фашгьадигьа», дуца гьеб хъвеялъулъ гӀахьаллъиги гьабе, «фаиннагьу биаввали къатӀрати мин дамигьа», ила, хӀакълъунго гьеб гьелъул тӀуцебесеб би тӀинкӀиялдалъун, «ягъфиру лаки ма салафа мин занбик», Аллагьас дур цере арал мунагьал чурулин абун, равагьул Байгьакъияс жиб бицулеб бугеб. Гьеб къурбан хъвеялъул суннатал жал щалин абунани, гьабги лъазе кколеб жо. Цо-цояс суал цӀехула, къалъудехун буссизабичӀого хъун бахъун ккун бугила, гъоб къалъи батӀаяхъа батун бегьулищила, гъоб капургудайила, хвана хвечӀудайин абун гӀемерал суалал рукӀул. Гьелъ нилъеда лъазе ккола. Цинги ха, тӀадаб жо щиб жо, суннатаб жо щиб жо. Цинги ха, тӀадаб жо лъачӀунани, нилъ ратула нилъедаго лъачӀого хӀарамаб жо кколеллъун. Суннатаб жо лъачӀунани, нилъ ратула кунеб бегьулеб букӀараб жо чанги кӀкӀалахъе рехун нилъеца исраф гьабураллъунги. Гьедин ккечӀого букӀине жиб-жиб жоялъулъ чиясда лъазе ккола, тӀадаб щиб жо, суннатаб щиб жо, фаризаяб какилъгицин тӀухьдузда хъвалеб ккола, МугӀиналда ва гьелъул шурухӀазда чиясда лъалеб гьечӀони фаризаяб какил фарз щиб жо, суннат щиб жо абун батӀа бахъизе, гьев чиясул как бегьуларин абун. Гьелъ нилъги рукӀине ккола нилъеда батӀа бахъизе лъалеблъун, нилъеца гьабулеб гӀибадаталъулъ хвезейищ гъоб хвараб, хвечӀого бегьизейищ бегьараб абун нилъеда лъазе ккеларищ гъоб? Гьеб нилъеда бичӀчӀизе кколеб жакъасеб къуялъ нилъ дин биччан букӀигун цадахъ жагьлуялда гьечӀого рукӀине. Нужеца хал гьабе, дуневиял ишазулъ нилъеца жундуз гӀадинасеб жо абуна. ЦӀия-цӀияб стройкаялъул къагӀидаби лъана, цӀия-цӀиял цинги ремонтазул къагӀидаби лъана, цӀия-цӀиял машинаби къачӀалеб куцал лъана, цӀия-цӀиял бизнесал гьарулеб куц лъана, жиги-жуги цудал сихӀилал убуразда воздухал пунцӀезе лъана, кагӀаниб шаргӀалъ жиб беццулареб бугони гьеце цугидаб жо, амма диналъулъ нилъ хутӀана чангиял суннат щиб жо, фарз щиб жо абун батӀа бахъизе жиги лъачӀого. Гьедин бегьуларо, диналъул вацал. Нилъги бусурбабилан ругел заманаялъ цо дагьабгӀаги нилъее диналъул ургъел букӀизе ккеларищ? Гьелъ хъулеб жоялъул адабасан ва гьединанго суннатаздасан щибин абунани, суннатаб ккола дуца хъулеб жо къиблаялдехун буссизаби, суннатаб кколеб. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас хӀадисазда рехсухъе: «ДахӀу», нужеца хъве, «ав тӀайибу анфусакум», нужеца нужего напсал лъикӀаре. «Фаиннагьу ма мин муслимин», цониги бусурбанчи гьечӀо, «ястакъбилу бизабихӀати», жинца хъулеб къурбаналдалъун жив къалъудехун вуссулев, «алкъиблата, илла кана дамугьа ва фарасугьа», гьелъул биги ракьги, «ва суфугьа», квасги, «хӀасанатин фи мизанигьи явмал къияма», къиямасеб къуялъ весабазда тӀад лъикӀал гӀамалал цӀалаго, гьеб лъикӀал гӀамалазда тӀад букӀун гуруг. Гьеб букӀиналъе гӀоло жинца Аллагь разилъи тӀалаб гьабун, Аллагьасде гӀагарлъи тӀалаб гьабун хъулеб жо, гьелъулъила рекъараб бугила букӀине жигьад рахъ. Ва гьеб Аллагьасде гӀагарлъулеб рахъги гьеб ккола къибла, нилъ кинабниги жоялъулъ руссулеб. Гьелъ къалъи гьеб буго Аллагьас хира гьабураб жо. Ал-Имаму ШагӀранияс Ал-Анварул Къудсияталда хъвадулев вуго, цо муридзаби ун вугила цоги муридасухъе дов адаб бугев лъикӀав вугин абун рагӀун. Досул дуре щведал хьитал ратанила азда къалъудехун руссун лъечӀого, цо дубехун мусун, цо гъубехун мусун, цо дубехун, гъубехун 10 рахъалде буссун. Гъол нахъ руссанила, хӀалхьи тазда релълъараб батила гъосул жаниб бугебгийин абун. Гьелъ бусурбанчияс буссизабулеб кинабго жо къалъудехун буссизабун лъураб лъикӀаб буго. Гьеб буго жинцаго цӀалулеб дарсги къалъудехун буссун цӀалараб лъикӀаб буго. Какичуриялда, какичури гьечӀого цӀаличӀоги тараб лъикӀаб буго, гӀузру бугев чиясени хутӀизегӀан. Гьеб кӀучезе рекъолар. Къалъудехун хъулеб жо буссизабе. КӀиабилебги тахӀдиду сикин, нус рекӀизабе. Цинги кьаву чӀвараб, рекӀичӀеб нусуца хъун гӀакъуба гъоб хӀайваналъе гьабунгутӀи. Нилъего букьулеб киниги нилъер рухӀ бахъулеб заманалъ бигьаго Израил малаикас бахъизе, гъоб хӀайваналъеги букьиларищ бигьаго бахъизе, гъолдаги унтулеблъидал. Ва ирахӀату забихӀати, гьединго хъулеб жоялъе рахӀат кьеги бугъолъе. Ункъабго шинкӀилги биччан рахӀат кьулеб бугин абун лъутун гъобги ун бакъала хутӀун гуроха. Ай, гъолъие бигьалъи гьаби, ай, жиб цинги хъваялдаса бурчӀулареб куцалъ, бурчӀулареб куцалъ. Аварагасул хӀадисалъе гӀоло, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул: «Ва лияхӀудда ахӀадукум шафратагьу», нужер цуяс хӀайван хъулел заманиялъ нус рекӀизабейила. «Ва лиюрихӀ забихӀатагьу», жинца хъулеб жоялъе рахӀатги кьейила гъолъие. Гьединан нилъеца адабалда, хӀурматалда хъвей буго. Гьединанго суннат гьабу дуца гъоб нус къуваталда, дуца гъоб рекӀараб нусалъ къутӀизе гъоб. Бехе бахъун, эхеде бахъунха. Щиб абизе? Гъоб хъулеб жоялъе бигьа букӀине хъвеялъулъ, рухӀ бахъиялъулъ. Гьелъ аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас хӀадисазда абураб ккола: «Фаиза забахӀтум фаахӀсину зибхӀата», нуца цо жо хъулеб махалъ берцинго хъвейила гьеб. ФаахӀсину, берцинго хъве. Нуцебха, мухӀканго хъве, берцинго хъве. Гьеб нилъеда кӀучезе рекъоларо, вацал. Гьединанго жинца цӀуку бахъулаго, цӀуку бахъунгутӀиги буго гъоб хӀайваналдаса, гъоб хӀайваналъул рухӀ бусун хадуб гуруг. Гьелъиеги хӀадис ккола аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул: «Ала ла танхагӀу аззабихӀата», нужеца хъулеб жоялдасан цӀуку бахъугейила, «хӀатта тахӀубба», ай жиндир хӀаракат чӀезегӀан. Ай, «ла такътӀагӀу ракъабатагьа», нужеца гьелъул габур къутӀугейила. Цинги, «ва ла туфассилугьа», нужеца батӀаги гьабуге, «хӀатта сакана хӀаракату», гьелъул хӀаракат чӀезегӀан, ай, гъов хун лъугӀизегӀан. Гьединаб адаб букӀине ккола хӀайваналдехун нилъеца абулеб. Нижедаго рагӀараб ккола лъикӀал чагӀаз бицулеб. Цо чияс цинги эбел хъунила тӀинчӀалда аскӀоб. Аллагьас гъов чиясул квер бакъвазабунил. Балагьун тӀинчӀги. Хадуб цинги кверги бакъван гъов вугел замане цо къуялъ асда дов хӀанчӀазул бусадаса гӀодоб буртараб хӀинчӀ бихьанил. Гъо цинги гъо бакъвараб квералъ жаниб лъунила гъо гъуба. Аллагьас гъосугъо бакъвараб кверила чӀагояблъун гьабунила гурхӀел гъос гьабиялдалъун. Рес гьечӀо нилъеца гьабураб Аллагьас нилъедаги бихьизабичӀо. ЛъикӀаб гьабуни лъикӀаб, квешаб гьабуни квешаб. Гьелъ абула гӀалимзабаз: «Аль-жазау мин жинсил гӀамал», – абун. Жаза Аллагьас гьабулеб гьеб кколила нилъер гӀамалалда рекъун гьабулеб жо. Хуриб цо чияс заз ккани, заз бижула, рулъ ккани, рулъ бижула, пурчӀина ккани, пурчӀина бижула, ва инсанасул гӀамалалда рекъараб букӀула Аллагьас инсанасе гьабулеб жазаги. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьединанго суннатаб ккола нахӀрул багӀир къаиман, варани хъвезе эхетудго. Варани хъулеб къагӀида бу эхетарабго, эхетун хъула варани, ай габуралда гъуркьанахун, мукъулукъ халабун гуро, гъолъул мукъулукъ халатаб букӀулелъидал, гъуркьанахун хъула. Ай вараниялъул цинги гъуркьияб рахъалдасан эхетухъего. ХӀайваналъул габур къукъа букӀулелъидал гъоб хъула, гъолъул габур цинги къукъа букӀиялъ. гъолда абула забхӀ хъвейин абун, вараниялъул эхетухъе халата габур букӀун гъуркьа къутӀиялда абула нахӀр абун. НахӀара абидал гӀараб мацӀалъ нилъеда лъазе ккола гьеб варани букӀи хъураб. ЗабахӀа абидал нилъеда лъазе ккола гьеб я гӀакка, яги цинги цоги жо букӀи, яги жибго варани букӀи хъураб, габуралда ахадас гьечӀого, гӀака гӀадинан, гӀиялъе жо гӀадинан, мукъулукъ тӀадехун ккезабун, бетӀералда гъуркьанахун хъураб. Гьебги кӀучезе рекъоларо. ГӀака хъулеб махалъ, гӀака хъвела хӀакъикъаталда мукъулги тӀаде ккезабун гъуркьияб рахъалда, гӀиялъе жоги гьединанго хъвела. Аллагьас Къуръаналда хъвавухъе: «Инналлагьа яъмурукум ан тазбахӀу бакъаратан», Аллагьас нужеда амру гьабулев вугила нужеца гӀака хъвеялдалъунин абун. ЗабхӀ абулеб рагӀи хӀалтӀизабуна Къуръаналда жаниб, гьелъ гӀака хъулаго гӀака хъвела, цинги мукъулги тӀадехун ккезабун гъуркьехун. Амма мукъулги гъуркьехун ккун тӀадехуниса хъунани, гьеб капурго хвараб жолъун рикӀкӀула, рухӀ гъолъул бусизегӀан гъов цингиха регӀанани, гъосда кӀванани гъуркьанахун хъвезе, гъосие гъов хӀалаллъараблъун чӀула, амма рухӀ бусун хадуб гъос гъоб гъуркьанахун къутӀаниги пайдаги букӀуларо. Бисмиллагь бахъиялъул хӀукму щибин абунани, гъоб хъулеб жуялда аскӀоб, нилъеда лъазе ккола шафигӀияз гьеб суннатаблъун рикӀкӀараб букӀи. ШафигӀиятазха. Цинги хӀанафиязда жаниб, гьединго имам Маликил мазгьабалда жаниб, бисмиллагь бахъи шартӀ ккола гъоб жо хӀалаллъизе кканани. Гъоб бисмиллагь бахъулев чи жив вугунани. Амма кӀучанани гъосда гъовха яги сагьвилъун анани, бегьулевлъун халабула. Имам АхӀмадил мазгьабалда бегьуларо, бисмиллагь бахъичӀеб жо букьун таниги, гъос гъоб кӀучун таниги, гьесул мазгьабалда гьеб рикӀкӀула капурго хвараблъун. Гьеб нилъеда лъазе кколеб. Имам Маликил мазгьабалда бисмиллагь гуруго Ар-РахӀманир-РахӀим абун тӀаде жубаларо. Нилъер мазгьабалда гьелъул къварилъи гьечӀо, амма имам Маликил мазгьабалда Ар-РахӀмани Ар-РахӀим тӀаде жубаларо. Гьеб ИгӀанату ТӀалибиналъул кӀиабилеб том, 577-абилеб страницаялда рехсулеб бугеб. Гьединанго нилъеда лъазе ккола цоги. Жинца аби буго къурбан хъулеб заманиялъ. Ибну ГӀаббасидасан, радияллагьу гӀанхуясдасан, бицулеб киниги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, абунила: «ВалъяжгӀал ахӀадукум забихӀатагьу байнагьу ва байнал къибла». Жинца гъоб хъулеб къурбан гьабила жиндаги къиблаялдаги гьуркьуб. Сумма якъулу, цинги жинца абила гьадинан: «Миналлагьи, Аллагьасдасан, ва илаллагьи, Аллагьасде, валлагьу акбар, Аллагьасде бугеб, Аллагьасде бугеб къурбан бугин абуха». Суннатаб бугони суннатаб къурбан, фаризаяб назру гьабураб бугунани, жиндир назру гьабураб къурбан абун. Аллагьумма, я дир Аллагь, минка, дудасан бугила гьаб, ва лака, дуеги бугила. Аллагьас кьечӀони жо букӀунарелъидалха, ва лака, дуеги буго. Аллагьумма такъаббал, БетӀалла, дуца гьаб къабул гьабейин абун. Гьедин абизе суннатаб буго. ШафигӀиязда аскӀоб, цинги хъвеялъул куц кин бугеб абунани. Хъвеха, ай къутӀулеб куц. ШафигӀиязда аскӀоб тӀадаб буго мукъул бахун гъуркьа къутӀизе. Мукъулха, тӀубан мукъул къутӀизе. Мукъул бахун, мукъулукъалъул гаргач абунха, доб цинги шишка мукъулукъалда букӀулеб, долда гъуркьанахун мукъул полностью къутӀизе ккола мукъул. Вал цингиха мари абун, ай рис абунха, гъолдаго аскӀоб букӀулеб проход гъобги къутӀизе ккола. Гьеб кӀиябго къутӀизе ШафигӀи мазгьабалда тӀадаб буго. Цуяб къутӀун, цуяб къутӀичӀого танани, гъоб хъураб жо малъуларо. Гъоб ккула кафурго хвараб, къурбаналъе хъураб букӀа гъоб, гьаная хъураб букӀа гъоб, хӀежалда гӀакӀаде хъураб букӀа гъоб, батӀалъи гьечӀо. Суннатаб буго бидурихьалги къутӀизе, амма бидурихьал къутӀичӀого хутӀанани кӀиябго хъулбудаб кӀудияб бидурихь, гьеб къутӀичӀого тунин абун, гъоб хъураб жо хуларо. Амма мукъул къутӀичӀого танани, рисси абун жо къутӀичӀого танани хъударухъабазда лъалеб, гьеб махалъ кӀиябго таниги, цуяб таниги гъоб хъураб жо жиб къутӀичӀого тараб жиб рикӀкӀула капурго хваралъ. Гьеб лъазе ккола нилъед. Суал цӀехезе бегьула, щив кколев гьев къурбаналдалъун хъвезе хитӀаб гьабурав чи? Ай, гьеб хъвеялъе цинги-ха суннатаблъун жиндие гьабурав чи. ТӀуцебесеб къурбан хъулев чи жив вукӀизе ккола бусурбанав чи. Капурчияс хъун абун къурбан чӀелищ? КӀиабилевги вукӀине ккола узденав чи. Ай, узденав чи ккола сайидасул бетӀерлъиялда гъуркь гьечӀев чи, свободный чи. КӀиабилев, лъабабилев гӀакъилав чи вукӀизе ккола. Мажнун, гӀантав, гъов чиясда таклиф тӀад букӀуларелъидал. Ункъабилев ккола албалигъу, балугъав чи вукӀизе ккола къурбан хъулев чи. Гьанже суал бачӀула: гьитӀинасдасан хъвазе сунналъуларищха, балугъасдасан гурунищ бегьулареб абун? Нилъеда лъазе ккола, балугъав гурев чиясдасан гьеб тӀаса кколевлъи, амма Ибну ХӀажаразда хъвалелдасан ккола гьадинаб рагӀаби: «НагӀам, лил-валийи, валиясе буго, ал-аб иссуе, авил жад кӀудев иссуе, ла гъайр, цугидас гьечӀо. Ат-тадхӀияту гӀан муваллигьи, жинца бетӀерлъи гьабулел балугълъиялде щвечӀездасан къурбан хъвезе, мин мали нафси, жиндирго буцӀцӀудасан, гъол лъималазул буцӀцӀудасан гурхъ». Мисалалъе бусани, дун вуго вацасул лъималазул валих. Ай, гъозул кверщел хъатикь бугев чи. Гъол руго гӀисинал чи. Неца хъулеб къурбан гъозул буцӀцӀудасан хъвезе бегьуларо. Гъозул буцӀцӀудасан хъуна, шашликал режана, кьапуна, гьабуна, машалла, гурхӀулев дия гьечӀищ гъозул буцӀцӀиги чула хъункун. Дие ихтияр буго дирго буцӀцӀудасан бахъизеги бахъун, гъоздасан къасдги гьабун хъвезе. Гьеб ИгӀанату тӀалибиналъул кӀиабилеб томалъул 551-абилеб страницаялда бугеб, нижехъ бугеб нусха хал гьабун. Гьединанго иститӀа хӀал кӀулев вукӀизе ккола, хӀал кӀуларев чиясда тӀад Аллагьас таклиф лъуларо, ла юкаллифуллагьу нафсан илла вусгӀагьа. Аллагьасила хӀал кӀулеб гурони кӀулареб жо лагъзадерида тӀад гьабичӀин абухъ. Гьеб хӀакълъула, биан ямлика къиматагьа заидатан гӀан нафакъатигьи ва нафакъати ман гьува масъулун гӀангьум тӀагӀаман ва кисватан ва масканан хилала явмил гӀиди ва айями ташрикъ. Чиясул бугунани микьлъи гьабулев жо, жиндиего нафакъа кьунги хадуб, жинца хьихьизе кколел чагӀазе кьун хадубги тӀагӀам, тӀагӀамалъул рахъалъ букӀа, ратӀлил рахъалъ букӀа, рукъалъул рахъалъ букӀа, гӀидалъул къуялъги, аяму ташрикъазги, аяму ташрикъал ккола ШафигӀи мазгьабалда 11-абилеб, 12-абилеб, 13-абилеб къо, цинги ха, гьеб ккола аяму ташрикъ. Гьел къуябаз кванай жо гъов чиясул бугунани, тӀукӀлъарабги бугунани къурбан хъвезе, гьев чи рикӀкӀула хӀал кӀулев чилъун. Гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларо. Ният хӀакъикъаталда гьабулаго, ният бикьула кӀид. Цо ният буго фарз абун, назру гъос гьабун бугони хъвезе, гъос абизе ккола тӀадаб къурбан, назру абураб къурбан абун. Гьелъул гьан кинабго бикьизе ккола, хъурав чияс гьелдасан щибго ккуне ихтияр кьолар. Гьединанго жиндир хварав кӀудияв инсудасан, гъосулги инсудасан жинцаго хъулеб буго къурбан, гьебмаха гъобги рикӀкӀулеб буго, тӀухьдузда жани гъобги кинабго къватӀибе кьезе кколеб. Амма цогидаб къурбан, нилъеца суннатаб абун жиб хъулеб бугеб, гьеб гъос жиндиегоги тела куне, цо час къадар гъолдасан хутӀараб мискинзабазе бикьизеги бикьила. Мискинзабазе цебесеб ратӀаги кьун кинабниги къурбан холодильникал жанилъун гуроха, гьанже чӀехӀе-чӀехӀелги ругелъул холодильникал. ХӀакъикъаталда гьеб ккола дица ният гьабуна мадугьаласдаса нечон къурбан хъвезе, цо гьитӀинаб ратӀа мискинзабазеги кьун хутӀанщинаб жо холодильникал лъезин гьабурагӀанси магӀна, морозильникал жанихъ. Цинги гьел цо сихӀила варианталги лъикӀаб букӀуларо, къарумлъи чиясда рекъон букӀуларо бусурбанчияс. Къарумлъихъ. ХӀакъикъаталда ма абун нилъеца бан буцӀцӀиги бачулечӀеб заманиялъ, цинги Аллагьасул нухалде, хӀакъикъаталда цо къурбан хъулеб махалъ гӀаги сахаватго рукӀиз ккеларищха, Рамазан моцӀалъ сахӀ бахъулеб махалъ гӀаги сахаватго рукӀиз ккеларищ? КӀалъалаго отдел просвещениялъул хӀалтӀухъанас бицунго нижеда лъалароан. Лъабго сунат цебе Хасавюрталда хал гьабидал букӀанила 28 000 торговый точка. 28 000. Гьеб жиб-жиб торговый точкаца нус-нус гъурущ кьунани, дагӀваталъе, 2 миллионги 800 кколеб бугилаха, 2 миллионги 800. Жакъасеб къуялъ нилъеда бихьулеб бу, отдел дагӀваталда хӀалтӀулел рукӀа бакӀ-бакӀалда квартальный машгитахъ дарсал кьулел гӀадамазе, имамзабазе кьезе букӀа 8000 гъурущ, 10000 гъурущ, дура ругезги кьечӀого, отдел дагӀваталасан кьезе ккола моцӀо жан кӀиго нуха коробкаги цебелъун гьарун щвараб. Гъувагицинги миллионал рачӀуларо, кӀудияб машгитги, гӀемераб жамагӀатги, гӀемерал базаргабиги ругеб бакӀалда, 40 000, 30 000, цо дибирасул кутакаб вагӀза гьабунани, ле гӀадамал, нуж хӀинкъуларищ Аллагьасукьа, эб дубе бусуларо цадахъин гьабураб маха 50-ги бахун батула, гурищха? Цинги гьединги бегьуларо, вацалха. Эб дуниял аниб тула. ЧӀераб расги хъахӀлъула. Мусругу нилъе щвезеги щуларо. Нилъхун хадуб гьеб буцӀцӀиги кибе ккелебили лъаларо. Хасго гьанже ватсапал рахъараб маха васас лезгия ячула, ясул гьарасевла, васасул гьара ячула, ахиралда элъулги коктейль лъуматула, коктейль нилъерги гъуба лахӀдуялъул гьабула, доб гӀарацги дува тун анвещи вачӀаро чӀугугуилан лъикӀа рахъали гъобги хвезабичӀо. Гьедин белищха? Бегьуларо. Гьаб нижер насихӀат бу нужее гьабулеб, дие жу кьен гьабулеб жу щибго гьечӀох. Ниж гьанир рачӀизанги Аллагьас хьихьана, анирги ниж Аллагьас хьихьила, цогидазул гӀадин ункъо чӀужуги дир гьечӀо, микьго-ичӀго лъимерги гьечӀо, кӀивгуни лъимерги гьечӀо, неца бицулеб жо буго, нилъ ругеб бакӀалда баракатги букӀине, нилъ ругеб бакӀалда иманги букӀине, нилъ ругеб бакӀалда лъикӀлъиги букӀине, нужееги лъикӀлъи букӀун, нижеегоги лъикӀлъи букӀун. Ниж лъикӀ ругони, нужееги лъикӀ букӀула, дунги нужеда гьоркьов вугевлъидал, нуж лъикӀ ругони, диеги лъикӀ букӀула, ще разборкаби дагьал рукӀулелъидал. Гьедин лъикӀ гьечӀищ нилъее? Гьеб бу нижер насихӀат нужее. Валлагьи, я нуж квеш рукӀизе букӀун, я цогидал квеш рукӀизе букӀун, щибго абулеб жо гьечӀо, амма гӀибрат босизе ккол. ЛъикӀал чагӀаз хъвадулеб буго тӀухьдузда жаниб, гӀаламул мулкалда улкаби ккурал мулуказул ахир сунде буссулеб, месед гӀарацалде мучӀан хьвадарал чӀухӀарал ханзабаз хабалъ щибулеб. Цогиги буго рагӀи, тӀугьул сагаялда тӀадран таниги гӀалахалда, тӀингъилъ данделъула дозул цӀоко тӀехь, хӀайваналъул цуясул шубаялда, цуясул дубленкаялда кьер-кьераб квен кванан кепусаниги, цинги Маракешазда кванай нуж, салвабазда кванай динияб бусани, майдатазда кванай, цоги щал цӀарал ругел Хасавюрталда ха, нижеда гьани кафирестан цӀаралги лъаларо, гӀайибги гьабуге, кьер-кьераб квен кванан кепусаниги руссула ахирги хасаб рукъури, лахӀтуялъуре. Щибго гъуба жани цадахъ бусулар. Гьеб нилъеда лъазе кколеб. Къурбан хъулеб гӀуж кида букӀулебин абунани. Къурбан хъулеб гӀуж байбихьулеб бу къурбан хъулеб къоялъул бакъ баккиялдалъун. Цинги бакъги баккун, кӀиго ракагӀатги, цинги хутӀбаялъулха кӀиго ракагӀатги, кӀиго хутӀбаялъулги къадар жиб ун хадуб, цинги бегьула чиясе къурбан хъвезе, цинги аяму ташрикъазул ахирасеб бакъ тӀерхьизегӀан. Мисалалъе босани, аяму ташрикъазул къуябазул ахирасеб къуялъул бакъ тӀерхьизегӀан. Гьеб щиб къуйилан абуни? 11-абилеб аяму ташрикъ, 12-абилеб аяму ташрикъ, 13-абилеб аяму ташрикъ. Ай, гьан бакъвазабулев вукӀараб заман, доб замане, доб замана холодильникалги гьабдаги бугечӀелъул, хвезе гьанги тезе бегьилищ? 13-абилеб къо, 10-абилеб къо, гӀидалъул къо, къурбан къо, 11-абилеб, 12-абилеб, 13-абилеб, 13-абилелъ бакъ тӀерхьизегӀан бегьула гъос къурбан хъвез. ХӀанафияз абула, аяму ташрикъ кӀиго гьечӀила, 11-абилеб, 12-абилеб. Гьелъ нилъер хӀажизабазул гӀадат букӀана, 13-абилеб къуялъ, лъабабилеб къуялъ дура чӀезе кканани, цинги Минаялда дол хӀанафи мазгьабалъул гӀадамал нахъе араб махалъ, дол рукӀараб бакӀалдехун улан, палатка бахъ, бакӀ щвечӀел гӀадамал. Гьебги нилъеда кӀочезе рекъоларо.